Posición que debe de adoptar la boca para pronunciarla. Cuando la letra G está acompañada de la vocal A o U, su sonido es G, G, G mayúscula, G minúscula. Gato, gato, ga, go, gu, gorro, gorro, ga, ye, ta, galleta, guante, guante, pega, pega, gusano, gusano, gafas, gafas. El gallo come gusanos. El gallo come gusanos.